Öksürük tek başına bir hastalık değildir. Öksürük hastalıkların belirtisidir. Ve akciğeri, solunum sistemini etkileyen bütün hastalıklar öksürük yapabilir. Öksürüğün geçebilmesi için bu hastalıkların teşhis edilip tedavi edilmiş olması lazım. Öksürük bir sinyaldir. Yani vücut benim buramda bir derdim var, bunu düzeltin diye size mesaj göndermektedir. Telefonunuzun zilini çalmaktadır. Eğer bunu zili sessize alırsanız telefon çalmaya devam eder ama size ulaşamaz. Ve iletmeye çalıştığı mesaj da duyulmamış olur. Öksürüğün geçebilmesi için öksürüğü yapan enfeksiyon mu, astım mı, ciğere bir şey mi kaçmış, doğuştan nefes borusunda bir gelişim hatası var, o nedenle mi oluyor? Yoksa üst hava yollarında, burunda, genizde, kulakta bir başka problem var. Onlar mı etkiliyor? Ona bakmak gerekir. Bazen geçmeyen öksürükler, psikojenik dediğimiz, yani vücudun bir nefes borusuyla ilgili bir sorunu olmadan bir tik öksürüğü şeklinde karşımıza çıkabilir. Ve bunlar ses tikidir. Özellikle gündüz vakti olur. Çok gürültülü ve patlar tarzda öksürük olur. Ve gece uykuda hiç sesi kalmaz, öksürük çıkmaz. Bu tip durumlarda psikojenik öksürük için bir çocuk psikiyatri uzmanına danışmak gerekir. Dolayısıyla öksürüğün tipleri vardır. Kuru öksürük, balgamlı öksürük, gece olan öksürük, gündüz olan öksürük, mekanik öksürük, aralıklı öksürük, durmadan meydana gelen öksürük. Bu öksürük ve yanı sıra olan belirtilerin eşleştirip bunun hangi hastalığa işaret ettiğine baktıktan sonra o hastalığın ayırıcı tanısını yapmak için ortaya çıkacak tetkikler listesinden yapılacaklar tamamlanır, teşhis konur ve tedaviye ona göre yaklaşılır. Ve geçmeyen bir öksürük, tekrarlayan bir öksürük mutlaka çok ciddi bir hastalığın belirtisidir. Teşhisi doğru koymak gerekir.